Сурхайчохь вийна Билхароев ИбрехӀим дӀавоьллина иза схьаваьллачу Сурхахе эвлахь. Чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллан хаамашца, Билхароевна тӀелатар динарш «Лада Приора» олучу машенца хилла. Иза вийначу меттигехь карийна шина калибран гильзаш, листолийна бехк-зуламан гӀуллакх аьлла дӀахьедина талламан комитето. Магнитогорскехь чохь яго газ иккхина нах баларца доьзна йолу Челябинскан кӀоштахь тезета тӀе дӀакхайкхийна кхаар. Цу дийнахь дӀахьур яц самукъане программаш а, барамаш а. ТӀаьххьарчу хаамашца, Магнитогорскехь хиллачу бохамехь велла бархӀ стаг. ТӀепаза вайна лоьхуш ву 36 вахархо. 2018-чу шарахь 94 журналист вийна дуьнен чохь. Царех 84 леринчу Ӏалашонца тӀелатар дина хӀаллаквина ву. Дуьненаюкъарчу журналистийн федерацино бина и хаам. Иштта церан зерашца, дахначу шарахь хаамийн гӀирсашна болх бан уггар кхераме бу аьлла билгалбаьхначу мехкашлахь ю Афганистан а, Мексика а, Йемен а. ДӀадахана 2018-гӀа шо шайн пачхьалкхана кхиаме дара аьлла Цхьаьнатоьхначу Штатийн президенто Трамп Доналда. Мексикаца а, Канадица а, Къилба Корейца а хилла барт а, ГӀажарийчоьнца къемате контракт юкъахдаккхар карладаьккхина Трампа, и кхиамаш коьртачех лоруш. Украинан президентан харжамашкахь дакъалаца шен лаам хиларх дӀахаийтина шоумен, продюсеро Зеленский Владимира. Керла шо тӀекхача масех минот йисинчул тӀаьхьа «1+1» телеканалехь Украинан бахархошка кхайкхам бина цо иштта. ХӀоьттинчу хьолехь хӀора украинхочун кхо некъ бу аьлла Зеленскийс. ХӀинццалц санна пахар я кхечу пачхьалкхе болх, некъ лаха дӀавахар, ткъа кхоалгӀаниг ша хаьржинарг. Оршот дийнахь официалехь йолаелла Украинан президентан харжаман кампани. Иштта бу Маршо радион боцу хаамаш. ХӀорш, кхиберш шуьйра бовза таро ю шун тхан сайтехь.